Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov mov thiab tshua. Ntawm no kuv yog Vaj, zoo siab rov tau los ntsib nej nyob rau hauv internet no. Nram qab no kuv yuav los hais txog ntawm ib tug phooj ywg nws lub neej. Muaj ib tug phooj ywg, nws hais rau kuv hais tias nws niam thiab nws txiv ib txhis yug los nyob rau pem toj roob, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, nws txiv tau tag sim neej thaum nws tseem me me lawm. Tshuav tus niam thiab nws, tiam sis tus niam hlub nws, ntshai tsam nws tsis txawj ntse li luag lwm leej lwm tus, tsis txawj ntse li nws tej phooj ywg. Tus niam thiaj tso nws mus kawm ntawv nyob rau nram nroog. Tiam sis thaum uas kawm tiav lawm, nws muaj hauj lwm, nrhiav tau hauj lwm nyob rau nram nroog, tsis nco txog hais tias tshuav leej niam tseem txom txom nyem nyob rau toj siab, twb tsis nco txog leej niam txiaj ntsig, thiab yuav mus saib txog leej niam ib zaug li. Muaj ib zaug, leej niam hais rau nws hais tias leej niam xav mus ua si nram dej hiav txwv ib zaug, vim leej niam yug nyob rau toj siab, tsis tau pom dua ib zaug dej hiav txwv xyov yuav zoo li cas. Tiam sis nws yeej tsis quav ntsej txog nws niam tej lus hais, thiab nws yeej tsis muaj ib zaug yuav teb nws niam lo lus ib zaug li. Tiam sis tej phooj ywg xav mus qhov twg, nws coj mus tau tag nrho, tsuas yog xav mus. Muaj ib zaug, thaum nws tseem ua hauj lwm, ua cas hnov pob ntseg sov so kub ntwg, nws thiaj li txhawj txog ntshai tsam nws niam ntswb teeb meem tsis zoo, nws thiaj tso hauj lwm thiab los mus rau nram nws qhov chaw nyob, npaj khaub ncaws tsuag tsuag, thiab nce tsheb thaum 12 moos tsaus ntuj los mus tsev. Thaum uas nws los txog tsev lawm, muaj li 7 moos sawv ntxov, nws thiaj nyob tom nraud hu tias, Kuv niam, kuv niam, kuv los lawm os. Tiam sis tsis hnov leej niam teb qhov twg tuaj li. Nws thiaj qhib hlo qhov rooj nkag mus hauv tsev, hu, Kuv niam, kuv niam, kuv los lawm os, koj nyob qhov twg na? Txawm nws yuav hu npaum li cas los yeej tsis hnov leej niam teb qhov twg tuaj. Nws qhib hlo qhov rooj nkag mus hauv tsev mov, ua cas qhov cub nphob xuas, tsis pom leej niam rauv taws ua mov noj li txhua zaug. Nws thiaj tawm mus tom rooj ncig ib puas ncig thiab nrhiav thiab hu leej niam los tsis hnov teb qhov twg tuaj. Nws nkag rov los tsev, qhib qhov rooj nkag mus hauv lub chaw pw, ua cas pom leej niam pw nthi saum txaj thiab txoj sia twb tu mus thaum twg lawm. Nws thiaj dhia nrog mus saum txaj, tseev nkaus nws niam xub pwg thiab hais tias, Kuv niam, kuv niam, koj ua li cas na? Kuv los lawm os. Kuv niam, koj ua li cas sawv los? Txawm nws yuav hu npaum cas los leej niam yeej tsis sawv rov qab los lawm. Saib ua cas leej niam ob txhais tes nyim ruaj ruaj thiab puag rawv rau hauv xub ntiag. Nws qhib kiag nws niam sab tes lauj coj los saib, ua cas tuav ib daim ntawv. Nws muab daim ntawv coj los nthuav saib, yog niam tus tub lub npe. Nws niam hlub nws heev li, xav puag nws ib zaug ua zaum kawg thaum uas txoj sia yuav tu, tiam sis nws nyob deb, tus niam thiaj li muab nws lub npe sau rau hauv daim ntawv thiab coj los puag rau hauv xub ntiag. Tshuav sab tes xwb, nws tseev nkaus niam sab tes xwb coj los qheb saib, ua cas niam tseem tuav ib tauv tshuaj tsis tau noj, tiam sis niam txoj sia tu lawm. Nws mam li hlub txog, txhawj txog thiab paub txog hais tias leej niam hlub nws npaum li cas. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, leej niam txoj sia twb tu lawm. Ob peb hnub tom qab, thaum uas muab leej niam coj mus faus tas, nws thiaj li muab leej niam ib daim duab coj los khuam coj rau hauv caj dab, thiab ncig mus ua si rau nram hiav txiv. Thaum nws mus txog lawm, nws rho nws niam daim duab coj los saib thiab hais tias, Kuv niam, dej hiav txiv nws zoo nkauj heev li os. Hiav txiv nws ntshiab tau zoo nkauj heev thiab ntsuab xiab mus lawm rau puag tim qab ntuj xwb. Txawm nws yuav hais lus npaum li cas los tsuas yog hais lus rau daim duab lawm xwb. Leej niam tsis muaj hnub yuav rov qab los. Nws xav hais rau tej phooj ywg, nws xav hais rau nws niam nws txiv los tsis muaj sij hawm, nws niam nws txiv yuav tsis rov qab los lawm. Nws thiaj hais tsis tau rau nws niam nws txiv. Nws xav qhia rau nws niam nws txiv hais tias nws hlub nws niam heev, hlub nws txiv heev, tiam sis lo lus hais ntawd tsuas nrog fuab cua mus lawm xwb. Nws thiaj xav thiab muab los hais rau ib tsoom phooj ywg leej hlub tus yau kom peb tau ua kev kawm hais tias thaum uas nej niam nej txiv tseem muaj txoj sia nyob ces yuav tsum hlub leej niam leej txiv, vim lawv yog tus uas yug tau koj, lawv hlub heev, lawv hlub koj tshaj ib puas tsav yam. Yog li ntawd koj yuav tsum hlub koj niam koj txiv, lawv hlub koj kwv tij neej tsa, hlub lwm leej lwm tus ib yam li uas lawv hlub koj. Tsis txhob tos txog thaum uas lawv txoj sia tu lawm koj mam li txhawj thiab hlub txog, ces thaum ntawd koj yuav hlub npaum cas los lawv yeej txais tsis tau koj txoj kev hlub li lawm. Hais rau nej txhua leej txhua tus, cov uas kawm siab, tej zaum nej kuj paub ntau, kawm ntau, paub ntau tshaj, tiam sis qhov uas tias yuav hlub lwm leej lwm tus, tej zaum nej yuav ua tsis tau, los yog tej zaum nej tsis ua zoo tshaj cov uas tsis tau kawm. Vim li ntawd, thov nej cov uas tau kawm thiab tau paub txog lawm, thov mus qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas tsis tau mus kawm qib siab, los yog cov uas tsis paub txog, cov uas tsis muaj kev hlub, hlub niam hlub txiv los hlub kwv tij phooj ywg, kom lawv paub hlub lawv niam lawv txiv, lawv phooj ywg, kom peb sawv daws sib hlub sib pab ua lub neej tshav ntuj nrwg mus lawm yav tom ntej. Ua li no xwb, ua tsaug rau nej muab nej lub sij hawm los mloog kuv hais lo lus no. Yog tias koj xav mloog ntau yam thiab paub txog peb Hmoob lub neej los yog peb Hmoob caj ces los yog txoj chaw ncig ua si los yog txog ntawm kuv lub neej, thov nkag mus subscribe thiab nias lub tswb hauv qab. Txhua zaj video uas kuv tsa tawm koj yuav pom. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.